Eres mi flor favorita en un cuento de hadas. Eres la frase más bella jamás escuchada. Eres el frío, el calor. Eres el miedo, el valor. Eres la sombra que sale cuando quema el sol. Eres un confidente de todas mis emociones, la causa, la razón de mis canciones, los sueños, la verdad y mucho más, mucho más. Esto eres un mar donde navegan emociones, el cielo en el que flotan corazones, mi cómplice, mi guía y mucho más, mucho más. Eso eres. Joj, škola! Dobro jutro, Luna. Što radiš dolje? Ništa. Što ti je bilo? Ništa, mama, ja pokušavam srediti misli. Dobro, ajde, sjedi i jedi. Ne brini se, ja ću ti pomoći. Luna, što si radila na podu? Što je bilo? Ništa, rekla sam ti da sam se odmarala. Dobro, ajde, doručkuj. Da, doručak. Ne, prvo ova. Luna, jesi dobro? Da, mama, dobro sam. Pospremaš svoju torbu u ruksak, Luna. Da, znam, mama. Dobro, da vidim. Reci mi. Ajde, pusti to. Reci mi što ti je. Što ti je? Ništa, dobro sam stvarno. Jesi sigurna? Da, sigurno sam, da. Luna, poznajem te. Znam kad ta glavica ide 500 na sat. Da nisi zabrinuta zbog onog s gospođom Sharon? Ne, kako to misliš? Ne. A imaš li neki problem na Blakeu? Ne, na Blakeu je sve u redu. Gle, samo sam sanjala nešto čudno, pa sam se zamislila na nekim stvarima. Samo to. Dobro. Kažu da se u snu izrazi ono što čovjek nosi u sebi. Što te toliko zbunjuje? Mama, ja se jako bojim da ne izgubim jednu osobu koja mi puno znači, ali mislim da je odluka samo na meni. Stvarno ne znam što da radim. Dobro, pa kad budeš mirna i sigurna, moći ćeš donijeti tu odluku. Osim toga, ne brini se, jer ako te taj dečko voli, bit će ti i dalje blizu. Mama? Kako znaš da se radi o dečku? Nisam ti to rekla, jel da? Nisi, ali ja sam ti mama i znam sve. Da, stvarno. Jedi i smiri se.